Kole ke u fakatulou atu pē, kotoa kau fakamāʻopoʻopo e fatongia ʻoku maʻu he lotu. Pea mo e kau tangata, ke fakaongo atu e kole ʻa e Potungāue Moʻui, ʻoku kei tuʻu pē tuʻutuʻuni. Tau kamata e ouau lotu fakamāvae ʻa e siasi, ʻa e fāmili, ʻa e fonua. Pea mo Sione Tavakiloʻamanu Heilala, naʻe ʻiloa ko Lauaki. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻo e fukimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ʻoku ʻi ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova ʻoku ne toʻo atu. Mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 624. 624. Kole atu ke mou kātaki ʻo meʻa fakaʻosi hake ki ʻolunga ke tau fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he pekia ni ʻaki ʻetau hiva ʻi he himi ko eni. Siʻi kāinga ongosia, ʻe fononga ki he langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. takitaki atu, ʻoua ʻe fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa. Naʻa nau maʻu e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Veesi fakaʻosi, mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ki he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Kae ʻaloʻaloa ai pē te mau lave pē ki ai. Mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Mou meʻa hifo ʻo punou ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauʻi kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻaneʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tapuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi ho tongū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau kuna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pe ko e lahi ʻo e tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho ka mau utu ʻa loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivai ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pehē ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko hotau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e houa fakakoloa ko eni, tohi mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 13 e vahe, lau mei hono 47 ki hono 52. Mātiu vahe 13, veesi 47 ki he 52. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku tatau foki ʻa e puleʻanga ʻo hēvani mo ha uloa ne tō ʻi tahi, ʻo ne haʻu ʻa e ngaahi faʻahinga ika kotoa. Pea ʻi heʻene fonu naʻa nau toho hake ki he mataʻoneʻone, ʻo nau nofo hifo ʻo faʻo kato ʻa e ʻaonga, kae liʻaki ʻa e kovi. ʻE pehē ʻi he fakaʻosi ʻo māmani, ʻe ʻalu atu ʻa e kau ʻāngelo, pea te nau vaheʻi mai ʻa e kakai kovi mei he lotolotonga ʻo e failelei, pea te nau laku kinautolu ki he fōnise afi, potu ʻe toki hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Kuo mahino kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa? Ka nau tali, ʻOē. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ka ko ia, ka ʻilonga ha akonaki kuo ako ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku hangē ia ko ha tangata matāpule, ʻa ia ʻoku ne laku atu mei hono ʻaiʻanga koloa ʻa e meʻa foʻofoʻou mo e meʻa muʻa. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kakato kotoa pē, kae ʻatā ke fakahoko ʻa e fatongia ko hono fakamatala ʻo e piokalafi ʻo e pekia, lauaki ko Sione Kava, Lomana Neʻilau. Ko Sione Kava naʻe fāʻeleʻi ʻi he ʻaho 17 ʻo Fēpueli 1958, ʻa ia naʻe kakato ʻa hono taʻu 64. Ko ʻene tamai ko Lauaki Watisoni Lupe Taufaʻāhau ʻa e kakai fefine. Ko ʻene faʻē ko Suliana Tuʻitofa Māhulu Talafoʻou Havelo. Naʻe toko fitu ʻa e fānau ʻa Watisoni Lupe, ʻe Mosuliana, pea ne fika ua ki ai ʻa Lauaki, ʻa e pekia. Ko e lahi ko ʻAnaseini, pea ʻi Moana Lauaki kuo pekia. Hoko ki ai ʻa Sione Kava. Fika tolu ko Manase Tuia Hoto Loto, kae tau Lauaki kuo pekia. Fika fā, ʻAmelia Māsina Lauaki. Fika nima, Filoi Manumaʻa Lauaki. Fika ono, Mele Tulifuaʻinga Lauaki. Pea fika fitu, ko Siu ki Hōleva Lauaki kuo pekia. Ne ako ʻa Sione Kava ki Loʻamanu Heilala ʻi he Lautohi Faka-Sāpate ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Talafoʻou. Ne hū ki he GPS ʻo Nukuʻalofa, pea toe ako teu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Talafoʻou. Mei ai ne hū ki he Kolisi ko Tupou ʻi Toloa. Pea fakaʻosi ki Kaimukiʻi High School ʻi Hawaiʻi. Ne maʻu hoa ʻa Lauaki mo Soana Pāhulu mei Koulo Foa Haʻapai. Pea naʻe maʻu ai ʻena fānau ʻe toko tolu, ko Suliana Lauaki Kalavi, ko ʻAnaseini Lauaki ʻOneʻone, pea mo Tonga Lauaki Fine. Ne toe maʻu hoa kuo ua ʻa Lauaki, ko Mali Moane Fifita Taunisila Lauaki mei Pea Haʻateiho. Pea ko ʻena fānau ʻe toko ono, ko Victoria Melea Fuhia Fili, Watson Taufaʻāhau Lauaki, John Kaliopasi Lauaki, ʻAmelia Māsina Lauaki, Kilisitinia Moala, Manase Tuia Lauaki. Ne fakanofo ʻa Sione Kava ki Loʻamanu Heilala ki he hingoa matāpule Maʻu Tofiʻa, mo fai fatongia ki Heʻene ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā ʻi he 1981. Pea naʻa ne fai fatongia kia Tāufaʻāhau Tupou Fā, Siaosi Tupou Nima, pea mo Tupou Ono foki. Ko ʻene fai fatongia ki he hingoa Lauaki, ki he tofiʻa ʻi Talafoʻou mo Masilamea ʻi Vavaʻu. Ko e lelei taha mo e kātoa hono ivi ne foaki kakato ki he fakahoko ʻaki hono fatongia ki he Hau ʻo e Fonua mo e Fale ʻa Haʻa Moheofo. Naʻa ne fakahinohino pea ne teuʻi ʻa e kau maʻu fakataha mo e kāinga he taimi ʻoku tō ai ʻa e laʻā, pe ko ha poʻuli ʻa Tonga he Fale Hau ʻo Tonga. Ko e taʻafinga, ko e hake kilikili ki moʻunga. Naʻe tangata malanga hoko foki ʻa Lauaki ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he fakafofonga konifelenisi. Ko e himi mo e kupu folofola ne manako ai ʻa Sione Kava ki Loʻamanu Heilala, ko e himi 474 ʻo e himi Siasi Uēsiliana, pea ko e Saame 23:23 naʻe manako ai. ʻE maʻu fakafeangai ke talanoa nounou muʻa pē mei he kamataʻanga, he ʻoku mou meaʻi pē Ko e 950, ko e kamataʻanga ia ʻo Tonga, ko e talanoa ia. Tangaloa, pea mo e taʻahine, mei Niuatoputapu, ko Tamapoʻuli. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko nima. Ko Talafale, ko Tuʻiloloka, ko Maliepō, ko Tuʻifolaha, ko Tuʻimatahau. Pea toe ʻi ai leva mo e foha ʻa Tangaloa ko ʻAhoʻeitu, ʻa ia ko e ʻuluaki Tuʻi Tonga ia. Kātaki pē te u talanoa ki he kau lauaki ʻe ono kimui ni. He ko Sione Kava ki Loʻamanu Heilala, ko e lauaki fika 53 ia. ʻOku hā pē he talanoa ki he lauaki, ʻe ʻi ai pē ʻa e kau lauaki ne nau tuku ngāue, kātaki, ne nau tukuange ʻa e fatongia ke hoko hake pe ko e tehina ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻo fakatatau ki he ngaahi kuonga kehekehe. Ko e lauaki fika 48, ko Lauaki ʻIsileli. Ko hono foha ko Tuʻiono, ne hingoa fakafatongia ko Maʻukakala, ne fekau ke folau ki Vavaʻu ke fakakakato e fatongia ki he ʻeiki ko Tuʻutoe. Ko e kuonga eni kimuʻa pea ʻaʻahi mai ʻa Kapiteni Kuki. Ka ko e kuonga ne ʻosi hake e lotu ʻi Tonga ni. Pea ne tali ʻe ia e lotu mo hono hako, kae foki mai e fatongia ki he hako ke hoko atu ʻe he foha pe ko e tehina. Ko e fakatātā ʻa e lotu ko ia ʻa Tuʻiono, ko e kolo ko Lāfoʻou mo Haʻakio. Ko e ʻuhinga telia naʻa mole mei he talanoa ʻa e fai fatongia ki he lotu ʻo hoko mai ki he ʻaho ni ʻa e fāmili. Ko e lauaki 49, ko Lauaki Tuʻipulotu. Hoko ki ai ʻa Lauaki Sioeli, Lauaki Heilala, 52, te talāsiti ai ʻa Sione Palauni, Lauaki Taufaʻāhau, pea 53 ʻa e pekia ko Lauaki Sione Kava ki Loʻamanu Heilala. Ko e talēniti faiva, ko e taha eni mei he kamataʻanga ʻi he pōheʻa mo e poula. Pea hōifua ai e Tuʻi Tonga. Pea ui ai e hingoa Maliepō, he kuo mālie ʻa e faiva mo e fakameʻite he punake ʻa e tangata ni. Ko Maliepō naʻa ne fua ʻilo ʻa ʻIlaheva he fanga, pea fakahoko kia Tangaloa ʻa e hoihoifua e taʻahine mei Niua. Ko Maliepō naʻa ne fuofua maʻu ʻa e nonu ʻi faitoʻo hili ʻe ia ʻo ʻAhoʻeitu. Ko Maliepō naʻa ne teuteu e fanga ke fai ki ai ʻenau faʻē ʻa Tamapoʻuli, pea kamata ai ʻa e malaʻe ko Vakataumai ʻoku kei tuʻu he ʻOtufanga, Maʻufanga. Ko Maliepō naʻa ne faiva ke fakahoifua ki he Tuʻi Tonga. Ko Maliepō ai pē ke ne tokanga mavahe ke tō ʻa e poʻuli he fale ʻo e hau ʻo e fonua. Ko Maliepō ai pē ke ne poupou kia Tāufaʻāhau he tali e lotu. Mei ʻAhoʻeitu, ko e ʻuluaki Tuʻi Tonga ʻo e 950, kia Takalaua, Tuʻi Tonga 23. Meia Kau ʻUlufonua Afeaki, Tuʻi Tonga 24, kia Moʻunga Motuʻa, Tuʻi Haʻatakalaua ʻuluaki. Meia Moʻunga ʻa Tonga, Tuʻi Haʻatakalaua ono. Meia Ngata, Tuʻi Kanokupolu ʻuluaki, ʻo aʻu mai eni kia Tupou Ono, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 24, ka ko e Tuʻi mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Ko Maliepō, hema mo mataʻu ʻa e ʻapaʻapa ʻo e Hau. Ko e punake ʻe fakameʻite ki he Hau, ko e faʻa mei tokanga, tangata malanga pea faifekau. Fakatukituki pea laukau. Fakafetaʻi ʻoku kei mālie pē ʻa e tau fatongia. Maʻu fakafeangai kuo tatau atu ʻa Maliepō, kuo tatau atu ʻa Maliepō. Ka ko e fatongia ʻoku kei mālie pē ʻa e tukupā mo e fola nima ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakamālō atu ki maʻu tāpuaki kāinga. For the benefit of the family, friends and associations of Lauaki overseas, I've been asked to talk about his biography in English. Sione Kava Kiloʻamanu Heilala was born on the 17th of February 1958. He was 64 years old. His father was Lauaki Watisoni Lupe Lauaki, Tafaʻao, a kakai fefine, and his mother was Suliana ʻAhulu from Talafoʻou, Havelu. Lauaki is survived by nine children, three from his first marriage and six from his second. Sione Kava Kiloʻamanu Heilala was given the title, the chief title of Lauaki in 1981 by His Majesty Māʻufakahau Tupou Fā. And he served Māʻufakahau Tupou Fā, Siaosi Tupou Nima, and Tupou Ono as well. His service covered estates in Talafoʻou and Masilamea, Vavaʻu. To keep a long story short, because this is a long story, this is a story of over 1,000 years. It is very difficult to talk of a biography of Sione Kava Kiloʻamanu Heilala without talking about his ancestry. Lauaki was the 53rd of a long line that still exists. And while the world is determined to tear itself apart, it can be comforting sometimes to understand and appreciate a longevity of our story. The story goes that in the year 950, Tangaloa and his wife from Niuatoputapu, Tamapuʻu, had five sons. Talafale, Loloku, Maliepō, Tuʻifolaha, and Tuʻimatahau. Tangaloa further fathered ʻAhoʻeitu, who was Tonga's first Tuʻi Tonga. From that time till today, over 1,000 years, Sione Kava ki Loamanu Heilala and his ancestors have served their kings and their country. Taufaʻāhau. From Australia, the love and wishes from Siupeli, the people from Melbourne, and everyone from overseas. God bless you. Mou meʻa pē ʻi lalo kae toe hiva mai ʻa e hiva ko eni. Lahi ʻa e lau ki he langi, meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e laʻā, ko e Lami honau fakamaama. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Veesi fakaʻosi. Te ke ngaohi au, ʻEiki, ʻafē, ke te hoa mo ha maama pehē? Ko e tala pē ʻoku fungani, kae ʻomi ke u sio ki ai. ʻAfio ʻOtua Māfimafi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he fakaʻeiki, ko e pekia ko Sione Kavakiloa Manuheilala. Ko e lauaki hono 54. Tapu ki heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi Haʻamoʻunga, mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Hoko mo Haʻa Maʻafu. Pea taʻahine Pilinisesi Pule. Tapu ki he kau Falefā. Tapu atu ki he ʻUlutolu. Tama Kaukauloka. Houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Motuʻapuaka, ko e kaungāʻapaʻapa ʻo e Hau, mo e kau Mafi mei Falehākili. Pea ki he kau Maʻu, Haʻa Māliepō. Pea tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia mālōlō, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Kae ʻumaʻā e fakahū mo e ʻulumotuʻa. Tapu ki he fānau, fāmili mo e kāinga kotoa. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau. Kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa pē kuo tau fakatahataha mai ʻi Lolotava ʻi he efiafi ko eni. Fai ʻetau fakamālō hangē ko e fakahinohino kuo fai he piokālafi. Ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe faitōnunga hono fatongia ʻi hono loto fale kae ʻumaʻā e lotu, kae ʻumaʻā ʻEne ʻAfio pea mo e fonua. Mahalo pē ko ʻetau ofi taha eni ki Pulotu. Kae pulu pē hoʻo tuku, Taʻakapu Haʻatāulu. Kae fai haʻatau lotu mo haʻatau malanga mei he kosipeli. He ʻoku ʻikai ke kei ngata ʻetau fononga ʻi Pulotu, kuo tau fai eni ki hēvani. ʻOmi ha kiʻi faingamālie ke fai ha tala ʻo e ʻaho. Ko e tala ʻo Lauaki, ʻoku moʻoni ʻa e lea, ʻoku tuʻu hoko ia ki langi. Talu pē mei he kamataʻanga, ʻoku kakato pea ʻoku mahino. Meia Tangaloa mei hono loto fale, ʻoku ʻi ai pē ʻa Māliepō, ʻi ai pē mo Lauaki. Pea kuo tuʻu holoaki eni ʻi he ngaahi toʻu tangata, pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he 54. Naʻe langa pē fale ʻo e Falefā, ʻe Tuʻiloloko mo Tuʻifolaha, Māliepō, kae ʻumaʻā Matakehe mo Tuʻi Matahau mei langi. Pea fai fatongia ai pē ʻa Māliepō mo Lauaki mei he kamataʻanga, hangē ko ia kuo fai ki ai e fakamatala ʻa e piokālafi. Hiki mo liliu e nofo mo e politikale he fonua ni, mei Haʻa Tuʻi Tonga, fai ki Takalaua. Kei tohema pē ʻa Lauaki, kei Lauaki pē fatongia. Ke fai ʻo aʻu ki Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Tapu mo Lauaki, ʻoku ne kei fakataʻane pē. He ko e fatongia kuo tuʻu hoko mei langi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tānaki hano nāunau he fonua, ka ko hai au ke fakalau te lau. ʻA e nima tapu, ʻa e ʻapaʻapa kuo fai mei he ngaahi toʻu tangata, ko e kauala ai pē ʻa e fatongia. Ka ʻoku kei Lauaki pē mo fakahokohoko ʻa e toputapu e fatongia. ʻA e tuku mo falala kiate ia talu mei he kamataʻanga, ʻoku kei molumalu, kei tonu hono fakahoko ʻo taau mo hono fekau. Ko e ʻapaʻapa eni ki he Hau. He mahalo pē ʻoku ʻikai fuʻu mamaʻo mei ai ʻa ʻetau monumona ki he ʻulungaanga ʻo e fakaʻapaʻapa. Ka ko Motuʻapuaka pē mo Lauaki te na pule mo taki ʻa e fakaʻapaʻapa ʻi Pangai, ʻo fakaongoongo ki he Loʻau ʻo e ʻOtu Felenite ʻoku ʻi he taloni. ʻIo ʻoku lau ʻaki hoku fatongia kātoa ʻo pole vaʻapasia. Taimi ʻoku mālie ai e pō. Pea ʻoku toki toʻo fohe ʻa Motuʻapuaka ʻo kātoanga e hau ʻo e fonua. Ko e ʻeiki lahi. Ko e ʻeiki lahi ʻa Lauaki. Ka ko e ʻeiki ngāue. Fai fatongia ʻa Lauaki. Ko e ʻeiki ʻilo e fonua mo hono tala. ʻE ʻuhinga ki ai ʻa Lauaki, ʻene lauaki mo fakahokohoko ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, ko e talu ē mei he Tangaloa ʻe Nimatupua ʻo fai mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e fenounou pē muʻa. Mahino ia e fonua ni e tala ia ʻo e tuʻi. Ko e ʻeiki lahi, ko e ʻeiki lahi taha ia. Tuku kehe ʻa e nāunau ʻoku ʻi he fungavaka ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai pē mo e ʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia ʻe taha kiate au ko e nāunau ia ʻo Falefā, ko e kau tangataʻeiki. Ko honau ʻeiki, ʻoku ʻikai ke ʻi he toto, ka ko e tangata, tangata, naʻe fatu mei ai ʻa ʻenau ʻeiki. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi fatongia ʻe taha. ʻOku lau ki ai ʻa Sīsū ki he fakamatala ʻo hēvani he ʻaho ni. Ko e tangata matāpule. Ko e tangata ē, ko e tangataʻeiki. Ko e tangata eni, ko e tangata matāpule. Ko e fatongia fakakosipeli ʻo e tangata matāpule, ko e fai e akonaki, ko e akonaki ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Heʻene fai e akonaki ʻo hēvani, ʻoku ne laku atu mei heʻene ʻaiʻanga koloa ʻa e ngaahi meʻa foʻou mo e ngaahi meʻa muʻa. Ko e lēsoni ia naʻe lau ki he fatongia ni. Pea pehē ia kiate kinautolu, ka ko ia pea ʻilonga ha akonaki kuo ako he puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku hangē ia ko ha tangata matāpule, ʻa ia ʻoku ke laku atu mei hono ʻaiʻanga koloa ʻa e meʻa foʻou mo e meʻa muʻa. Ko e tangata matāpule, ko e tangata fai akonaki ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻIkai hala ke tau pehē ko e fatongia ia ʻo Lauaki. Ka naʻe fai akonaki ia ki Pulotu. ʻAho ni, ko e tangata matāpule ia ʻe fai akonaki ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e akonaki ʻo e puleʻanga ʻo hēvani, ko e fehokotakiʻanga ʻo e kuohili mo e kahaʻu, ʻo e maama ko eni mo e maama hoko mai, mei he mamahi ʻo Pulotu ki he fiefia moʻui taʻengata. Meʻa pē ia naʻe fai ʻe Lauaki, ko e fakafehokotaki ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e mate mo e hoko atu. Ko e foʻou mo e muʻa, mo e motuʻa ha akonaki, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ko e Loʻau ia ʻo ʻitāniti. Ka ko e kau tangata matāpule te nau tali ange ai pē ki he ʻOtua, ke laku mai mei he ʻaiʻanga koloa hono finangalo, pe ʻoku foʻou koā mo e ngaahi meʻa muʻa. Mālie e fakamatala ia ʻa e kosipeli. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fai ha akonaki ʻo e ngaahi meʻa foʻou, ko e tokotaha ia ʻoku ne lākai atu he tukufakaholo, ʻoku ne fakaʻuhingaʻi foʻou ʻa e moʻui. ʻI he lea faka-Pilitānia ʻoku ne contextualize ʻe ia ʻa e ʻulungaanga ʻo e fonua ke feʻunga pea mo e ʻaho. Tangata matāpule ia mo e akonaki ʻoku ne fai ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻE Fuakava Foʻou, ko e fakakaukau ko eni tangata matāpule ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e foha lahi he fāmili ke ʻea, ke ʻi ai haʻane totonu. Ko ha tangata pē ia he fāmili, pea ʻoku lava pē ia ke kau ai ha taha ko ha sevāniti, taha ko ha tamaioʻeiki. Ka kuo hopo ia ʻo falalaʻanga, pea ʻoange kiate ia e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻi he fāmili pea mo e kāinga. Fakatalanoa pē kosipeli ki ai, ka ʻi ai ha ʻeiki, ʻi ai haʻane ngoue vaine, Pea folau ia ki muli, ka te ne ʻoange ki heʻene sevāniti pule, ke ne tauhi ʻene koloa. ʻI he ʻaho ʻe foki mai ai, te ne ui pē ʻa e tangata matāpule ke foki mai ʻo fakamatala ki he ngāue naʻa nau fai. Akonaki ʻo e kosipeli ki he puleʻanga hēvani, mou toki meʻa ki ai. Ko e akonaki ʻo e tengaʻi mūsita, ko e lēvani, ko e koloa fufū, ko e mataʻitofe mahuʻinga, ko e fakaʻosi ko e ʻuloa. Ko e ngaahi akonaki ia ʻoku fonu he fakatuʻamelie. He ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi taha ʻe tupu pē ia ʻo lahi. Ko e kiʻi meʻa ko ē kamata ʻe ʻalu pē ia ʻo kāpui kotoa. Ko e meʻa ko ē fufū kuo pau pē ke ʻiloa. Pea ko e meʻa ko ē mahuʻinga taha ʻe liʻaki ʻa e meʻa kotoa kae puke ki ai. Pea ko e fakaʻosi, kuo pau pē ke fakamavahevahe ʻa e lelei mo e kovi. Ko e tangata matāpule ia. Moʻui maʻu pē mo e ʻamanaki, ʻi ai ha ʻaho ʻe utu ai ʻetau ongosia ko e koto fiefia, pea mo e monūʻia. Taumaiā ʻe fakahoa tatau e ongosia mo e mole ʻi he moʻui ko eni, ʻi he fiefia mo e monūʻia ʻe ʻomi ʻe he moʻui kahaʻu. Sione Kavaki Loamanu, ko e tangata matāpule ʻa e fonua pea mo e hau. Ko e talanoa ē kuo fai he fāmili. Ko e fakamatala ko ē naʻe fai he fāmili ki heʻene ako, ko e ʻuluaki akoʻanga ko e Lautohi Faka-Sāpate ʻa Talafoʻou. Tau mai mei he Lautohi Faka-Sāpate, ko e konga ʻetau lotu. ʻIkai. Sione Kavaki Loamanu, naʻe kamata ʻene ako, ko e ako pē ki he Lautohi Faka-Sāpate, pea mo e ʻEiki. Pea fai ai ʻene fononga. ʻOsi ʻa Tonga ni pea hiki, ako ʻi Hawaiʻi, fai mai, ʻo lepa e folau ʻi Melipoane ʻi ʻAositelēlia. Pea toki fefonongaʻaki ai pē mei ai mo e fatongia ʻi Tonga ni. ʻE taumaiā ne liʻaki ha meʻa, taʻe te ne fai ke kakato. Ko e anga ia ʻo e tangata matāpule, te ne fai akonaki ki he ngaahi meʻa foʻou, te ne tauhi e ngaahi meʻa muʻa. ʻE ʻikai tō hano fatongia, te ne tauhi kotoa pē, ke tāpuhā ʻa hono tala. Naʻa nau lotu e kiʻi siasi ko Mafuaola ʻi Melipoane. Pea fai atu ko e taimi kuo fakalahi e kiʻi siasi ʻe taha ʻo siasi ʻe ua, pea toe kiʻi siasi ʻe tolu. Naʻe mahino ai ʻene mamahiʻi ʻa e lotu pea mo e siasi mo ʻene tokanga ke tauhi ʻa e kakai. Naʻe konifelenisi, naʻe folau mai ai ʻa Loaki ki Tonga ni. Ko e hā pē ke kumi faleʻi, ki ha meʻa ke tauhi ʻaki e kakai pea mo e lotu. Pea ʻoku ou fai ai pē ʻa e fakamālō ko eni. Kavaki Loamanu, mālō naʻe taula kiate koe mo e fakapotopoto ʻa e tauhi ʻo e kakai ʻi he fonua mo hono ngaahi fatongia. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e lotu foki. Naʻa ke mamahiʻi, naʻa ke takamuli, ka naʻe fai pē ho fatongia mo e ngaahi ngafa ʻo kakato. Teʻeki ke mau muimui mai, ʻo ʻeke ange ki he kau faifekau pē ko eni Talafoʻou. ʻAsi e piokalafi naʻe malanga hoko ʻa Loaki. Pehē mai faifekau ʻe taha, ʻio, naʻe toutou malanga hoko. ʻA e ʻuhinga e toutou malanga hoko, ko e laka mai, laka atu, laka mai, laka atu. Fakafetaʻi, ʻe fakaʻosi pē toutou malanga hoko. Pea mēmipa ia he konifelenisi ʻa e siasi. Pea tohi ia, ko e tangata matāpule ʻa e lotu pea mo e siasi. ʻI he nofo ʻa e kāinga ni, ko e talanoa pē ʻoku femaʻumaʻuʻaki he ngaahi ʻaho ni. Naʻe ʻikai ko ha tamasiʻi eni ia naʻe fie ʻeiki. ʻAsi pē naʻe ʻi ai hono toʻutangata, naʻa nau fakatamaiki. Ka naʻe ʻofa. Pea naʻa ne tauhi pē hono vā pea mo e kakai ʻo e kiʻi kolo ni. Monūʻia ʻa Talafoʻou, holo ʻi Tonga, ʻi he hingoa Lauaki ʻa e ʻofa, koeʻuhi ko e tofiʻa ni. Pea mo Mavenasi ai. Ka ko e matapā foki ʻo e moʻui ʻi he kiʻi fonua ni, ʻoku ʻikai ko e meʻa pē ia ʻa e fale ʻo e kau maʻu. ʻOku ʻi ai pē mo e tokolahi kuo nau kumi fonua mai, ke nau ʻapi mai ki he kelekele mo e tofiʻa ʻo Lauaki. ʻIkai ngata ʻi Talafoʻou ni, kae Masilamea ʻi Vavaʻu. ʻOku mafao atu ʻa hono toʻukupu, pea ʻoku ne fai meʻa lelei ʻo lave ai e kakai mo e kiʻi ʻo e fonua. Ko hono fatongia lahi ko e fakahinohino e kau maʻu ki he ngaahi fatongia ʻo ka tō ha poʻuli ki he hau ʻo e fonua. ʻOku tauʻatāina pē ʻa Lauaki ke fai ha fakahinohino ha meʻa ʻoku foʻofoʻou, ke fai ha fakahinohino ha meʻa ko e ngaahi meʻa muʻa. Ko tautolu tangata naʻa tau mamata kotoa pē ʻi he telio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻa Kingi Siaosi Nima, naʻa ne fai fatongia ai. Naʻe pehē ʻe he tokolahi pe fēfē ʻene fai e fatongia, ʻasi ai ko e toʻu Lauaki kimuʻa naʻe matuʻotuʻa, pea fatu tangata, pea ngali ʻoku nau taukei ange. Ka naʻe hoko mai pē e kiʻi tamasiʻi ko eni naʻe ʻi ai pē hono ʻaho ʻi toafa. Naʻe milimili pē ia ʻene faʻē pea mo ʻene tamai mo e fakaʻanaua ke ʻoua ʻe tō lalo e fatongia ʻo Māliepō pea mo Lauaki ʻo ka hoko ha fiemaʻu mei Falelahi. ʻIo, ʻi he foʻi makatā pē naʻe haʻu mo ia mei Vaitafe. Fai ʻaki ʻa e fuʻu fatongia kāfakafa ʻoku fai ki he fonua. Pea ʻoku tau fakamālō, ko e tangata matāpule ia. ʻOku ne poto he fai fatongia, ʻoku ne akonekina ʻa hono kaungā ngāue ke fai e meʻa kotoa pē ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. ʻAho ni kuo ava e ʻapaʻapa ki he hau. Tau ʻofa ki he kau nima tapu mo e kau tukitou ʻo Haʻa Havea Lahi, kae ʻumaʻā e fale ʻo e hau. Kuo hoko ʻa Lauaki ko e tangata akonaki ia ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Naʻa ne tuku mai ʻa e meʻa foʻofoʻou mo e ngaahi tukufakaholo ke hoko atu ʻe he kau Lauaki ka hoko. Pea ʻoku ou fakalea atu ai pē ki he Lauaki hoko ʻe toki fakanofo ia ha finangalo ki ai ʻa Tupou. Ko e tā hoʻomou ngaahi fatongia, ko e maluʻi e hau, ko e tala hono ngeia mei pulotu. Ka tānaki atu ko e fakahinohino ʻi he ʻaho ni. ʻA eni, ʻoku fekauʻaki hoʻo tamai ki fonualoto. Ke mou hoko foki ko e kau tangata matāpule. Ke mou fai akonaki ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻIo, ʻoua naʻa tau ngata pē ʻi pulotu. Laukau ʻa e Lauaki ʻi hono fatongia, ko ia ʻa e kau maʻu. ʻOku nau puke ʻa e fatongia mei Sānuali ki Tīsema. Pe ʻoku ʻi Tonga ni, pe ʻoku takamuli e Lauaki, ʻoku mou fai pē fatongia ʻo aʻu ki he pekia ʻa